Tere, mina olen Peeter, vaatate videoblogi Näeme õues. Olen praegu Tallinnas Mustamäel ning avastan, milliseid kunstilisi objekte pakub see Magala rajoon. Võiks ju arvata, et siin ei ole midagi, aga etteruttavalt võin öelda, et siin on päris palju skulptuure ning ka väga ilusaid maalinguid maja seintel. Loomulikult selle video raames ma ei külasta kõiki objekte, vaid loon sellise loogilise teekonna, mida kutsun siis Mustamäe kunstirännakuks. Ning algus ja lõpp on see Lepistiku peatuses. Sellest peatusest ei pea üldse kaugele minema, kui kohe näebki juba kahte skulptuuri Vox Populi Tõnu Schmidti loomingust ja Kaktus Rene Reinumäe loomingust. Mõlemad loodi Mustamäe skulptuurisümpoosiumi raames, mis toimus 4 aastat järjest aastatel 2003 kuni 2006. Mis motiividel Helen Kolk just sellise kuju lõi, aga teatud mõttes see ikkagi sobib siia, et tamme istutamine, uus lootus, uus kasv. Ja kui siia haigena tulla haiglasse, siis on ka ikka lootus, et saad terveks ja läheb edasi hästi. Lastehaigla territooriumil võib leida kahte skulptuuri. Üks on Element, autori Ilme Kuld ning teine on skulptuurlaud Aime Kuulbuš loomingust. Skulptuurilaud on peal raamat ning raamatus on ka üks liblika kujutis, mis siis võiks sümboliseerida lastehaigla toetusfondi sümbolit. Aga jah, miks see kuju ümber kukkunud on või kas tegu on siis vandaaliaktiga või üks teooria on ka see, et traktor ajas lund siit parklast ja ei pannud kuju tähele ja lükkas ka selle pikale. Kes kunagi on laulnud või kuulnud laulu Ta lendab mesipuu poole, kas te olete mõelnud, milline see mesipuu võiks välja näha? Siin on pakkuda kunstnik Mari-Liis Tamm tõlgendus sellest, milline on mesipuu. Ütleme siis kiviskulptuurina, eks see on siis tema ise oma. Kes satub suhteliselt hiljuti renoveeritud Saksa gümnaasiumi juurde, võiks piiluda ka siia kooli taha elektrialajaama maja juurde, ehk siin on mõned mereteemalised joonistused seina peal. Ehk siis näiteks siin on 8 seal on kilpkonn ja teisel pool olid ka kalad. Nii et selles mõttes annab neid vanu alajaamu maju ilusasti kunstipäraselt kaunistada. Kui enamjaolt olen suutnud tuvastada, kes siis skulptuuri juures on autor ja mis aastal, siis siin Sõpruse puiestee 233 maja taga asuv skulptuur on minu jaoks täiesti tundmatu. Kes on autor, mis aastal, ei tea. Kui on informatsiooni vaatajal, siis pange kommentaar, et kes on autor ja mis on skulptuuri nimi. Kindlasti paljud on käinud Tallinna Tehnikaülikoolis ning kes veel ei tea, siis see on skulptuur. Maire Morgan Hääl, skulptuuri nimi Üliõpilased, valminud aastal 1969. Selle skulptuuri tagant piilub teine skulptuur nimega Igavene üliõpilane Julius, autor Tiiu Kirsipuu. Mustamäe kunstirännaku kõige vanemad objektid asuvad Akadeemiatee elumajade otsaseintes, mis on reljeefsed kunstiteosed. Need siis loodi 1960 alguses, kui hakati Mustamäed rajama. Eks need sümboliseerivad sellist kuldseid 60-ndat, uut ärkamist ja rõhku just füüsilisele kasvatusele ning füüsilisele tööle. Siin on väga hea näide, kuidas kunst on loodud selle konkreetse koha jaoks.
on Tehnopol, mis on seotud väga palju tehnikamaailma, IT-maailmaga. Ja kes IT-maailma kõige rohkem mõjutanud on? Loomulikult Steve Jobs ja Bill Gates. Skulptuuride autor Tauno Kangro. Mustamäe gümnaasiumi ees on selline skulptuur nagu Tarkuse lind, autori Ilme Kuld. Kujutan ette, et selle 2006. aastal loodud skulptuuri juures on tehtud nii mõnigi kooli lõpupilt. Vilde spordipargi parkuuriala pakub ka imetlemist tänavakunsti osas. Päris ilusaid jooniseid on siin. Kahjuks nad juba on ära väsinud ka. Kui vaadata nüüd Vilde tee 71 maja seinal olevat pilti, siis kõikidest motiivelementist ma päris aru ei saa. Jah, okei, kukk seostaks Kännukuke tuntud restoraniga, mis oli siin kohe samas lähedal. Foorid, ja Mustamäe kerkis, siis oli vaja ka valgusfoore, aga mida see kass ja puhuv tuul, et kas siis uued tuuled, Mustamäe rajamine tõi siis uued tuuled siia piirkonna. Mine sa tea, et võib-olla ainult autor oskab öelda, miks sellised motiivid siin pildi peal on. Olen Mustamäe huvikooli territooriumil, siin juba see maja ise pakub väga huvitavat kunsti, reljeefstiilis, erinevad lapsed erinevates siis mängusituatsioonides. Aga lisaks on siin ka eraldi väike õpperada ümber maja ja sellised infotahvlid. Eriti äge on mulle meeldib see, et kui räägib siin mõnest linnust, siis on ära ka toodud võrdlus just kanamunaga ning ka millised need munad välja siis näevad. Siin konkreetselt on must räästas ära toodud. Aga lisaks on ka siin üks skulptuur, Lea Armväärt maleratsu. Selline ta siis on. Nii, objektid vaadatud, rännak hakkab lõppema, suundungi Lepistiku peatuse juurde. Oma teekonna valisingi just niimoodi, et oleks rohkem rohelust ja kvartalisiseseid teid, et ei peaks suure maantee ääres kõndima. Nii et kui on külalisi, siis kindlasti jalutage kas või see teekond läbi ja näidake, et Mustamäel on ka kunsti. Minu poolt aga kõik ja läheme õues. Kuule, igavene üliõpe on Julius, ütle mulle, kui vana sa oled? Mis? Ahaa, nii et kes soovib teada, kui vana Julius siis on, tulge siia, kuju teile ütleb.